Rondo. Apa? Ya orang kan dandan, aku dandan sini. Iyalah. Makanya jak balik dah aku ini, mungkin anak rondo ni wajah. Kata-katanya, Mas. Kata-katanya, Mas. Kuntul. Bukanlah kau. Lah, lah, itu. Nah, ini YouTube bisa. Nah.